அமெரிக்கா அமெரிக்கடா சு டபுள் பாயிண்ட் அண்ணா அப்பா அமிபா பேவல நிக்கி மட்டுமல்ல குசிலும் Mau deh malah kucilu pak. Kau dengsun? Dia malah kucilu beli. Nal bini aku mungkin di mana? Pang. Itu bag bag aku mau beli kau di mana? Bukan main pasal lu ya. Mana bisa tu orang? Wahai Miba, bini kau dia rambut lu ya bela. Ya, kami kan balal lagi, kita malki di buri buri. Mau aku jangan, aku mau mal sanggup ya. Mana ni? Aku mau mal sama mana? Ba, eh Abi ba, kau jangan bini. Mau bahut mandu ya sih, aku mau mal sahule. Ya bahut buri buri ya sih, ba. Amerika kan bahal naik lagi. Mau aku mau jauh, tapi mal sahule mau ya bahal naik lagi. Bahut